Tolol besar. Gue sekolahin capek-capek dia malah jadi orang geblek. Enakan jadi geblek, makan di mana aja dibagi. Tinggal nyendok. Oh. Enggak bayar. Enggak. Emang encingnya copet. Apa, Cik? Emang sekolah ngomong-ngomong pelajarannya sampai mana sih? Sampai mana ya? Iya, bahasa-bahasa apa gitu. Ih, ngaji. Ngaji pinter? Iya. Yang model gimana? A, lempeng, bak, bengkok. Nasi mateng. Tinggal nyendok. Dia emang lu bego, sih lu bego. Bangun-bangun makan nasi sama ayam. Ngaji begitu sampai ngajarin si guru mana? Tadi ono cing yang ono. Udah jangan belajar sama dia, emang rada PA guru begitu. Emang PA? Udah ya ngaji lupain, udah sekolah lu pelajarin. Iya, gimana? Sekolah. Yang gimana modelnya? Sekolahnya belajarnya bahasa Inggris. Wah, jago. Atuh, kan ponakan encing. Coba unjukin sama encing pelajarannya model gimana? Encing nih, kita tanyain ya. Boleh. Kalau bahasa Inggrisnya nasi? Nasi long. Nasi budek. Iya, nasi budek. Ini kali laki saya bisa. Nasi. Iya. Nasi apa? PA bisa begini. Oh, durhaka lu, main kusuk-kusukin aja. Jangan yang itu dah. Apa? Yang gampangan dah. Ikan. Ikan. Iya. Fish. Fish. Kalau ya. Ikan sapu-sapu. Cleaning service. Ih, koncing bego sih. Kalau ikan sapu-sapu bagiannya nyapu ya, Neng ya. Iko bego itu kalau yang kayak hebat gitu. Iya hebat. Incing bego sih. Kok kalau pinter mah gak ngelenong, gue megang pulpen. Itu kalau dibilangin matanya monyong-monyong. Yang monyong mah bibir gue tolol. Udah jangan yang itulah, yang mana ke bahasa Inggrisnya. Ya dah. Ganti. Ganti lagi. Iya. Aman nampak ye apa tite te ba. Bang. Apa cing? Gue jadi pengen lelaki. Aduh mantap banget goyangannya. Iya kan encing. Aja cici cece. Itu apa sih lagunya? Iya. Kalau emang lu sekolah udah pinter. Iya. Boleh encing tes? Boleh. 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 Kalau bahasa Inggrisnya anjing apa? Dog. Emang bener bang? Iya. Coba di sini juga pada tahu anjing mah dog. Emang bener? Salah tuh. Ya PA. Kok PA? Anjing dog. Kalau anjing kakinya patah? Bledok. Pedok. Emang anjing bledok kali ya? Lah, coba encing kalau kaki patah bagaimana jalannya? Begitu tuh. Tuh pedok. Sembarangan. Pasar anjing glodok. Bener bang? Iya. Nah ini nggak tahu nih. Apa? Makanan anjing? Kredok. Kredok. Iya. Berarti tadi siang encing di sono makan itu berarti encing anjing. Anjing dia. Anjing. Emang lu laki gua apa musuh gua sih? Udah. Aduh. Udah, emang pada kenapa? Bayaran pegong urut cepet. Tinggal gocap. Ih, cing, ponakan cing atuh satu lagi panggil pen kita di sini dibawa-bawa sama cing berdua. Emang ada lu kemana? Tahu tadi kemana itu anak. Ah, cariin adanya. Takut mengunting kerombongan doang. Apa? Kita orang susah, Neng. Takutnya iya, ada yang makanya pengen jajan. Kita pengen makan aja kudu ngedongdot dulu. Hah? Makan? Pengen ngedongdot dulu. Udah lu mau jangan ngedongdot, biarin gua aja. Siapa namanya? Si bego, si bego. Itu mah beneran, Bang. Ah, pengen digendong kayak dia. Enggak ada nyerah gua. Ini anggap aja gua ditiniin mobil tanah. Enggak. Terima kasih. Pengen digendong kayak Alia. Enggak. Gendong. Enggak. Enggak, udah. Udah biarin, enakan gue mati gak ada kuburannya ya. Udah daripada gue ngegendong dia. Ya kok ya. Mending kalau digendong dia langsung mati. Kalau saya dirawat dulu, duit habis. Ah, gendong. Ah, gendong. Pengen digendong juga. Gendong. Gendong nggak, Bu? Gendong. Hah? Aduh. Saya baca istighfar dulu ya. Anggap saya nangkotin pun asem. Udahlah, mendingan kita jalan-jalan. Jalan-jalan. Pengen jalan-jalan. Enggak. Kita kan orang susah. Atau ya kita begawean apa-apa. Kita orang susah nggak punya duit, daripada jalan-jalan dengan kita nyari kerjaan. Iya. Mau nggak? Mau. Makanya jangan pada enaknya doang jadi ponakan. Atau kasihan adek saya masih kecil. Iya. Atau adek kita masih kecil, dia pengen makan, pengen jajan, kita nggak punya duit. Udah masalah duit tuh, ncing lu dapat saweran tuh. Oh itu punya duit? Itu ada. Ya udah, buat ongkos aja di jalan yuk. Iya udah kita berangkat ya, dari kerjaan ya. Iya yuk, jadi ini aja kuli-kuli apa kita ya. Iya. Ya udah yuk. Lu kalau nyuci, ini nyuci piring gitu. Ya, no. Di kebon. Iya kalau ini mah jangan ikutin saya aja ya. Iya Neng. Kasihan adek saya ya. Iya Bang ya berangkat. Ayo. Ya. Kita nyari kerjaan. Ayo. Ini duitnya buat ongkos bawa. Iya tuh biarin lakinya. Padi padi maya. Kalau padi cerai, tangkai ladanya. Kemana lagi saya harus melangkah? Saya akan terus mencari Abang Rahmat dimanapun tempat berada. Sakit badan saya. Sedang disayang. Bang Rahmat, Abang nggak tahu apa yang telah terjadi di dalam rumah tangga kita, Bang. Kok kawin lagi? Mungkin ibu sudah telah tiada. Saya menyaksikan ibu dibunuh sama orang bertiga. Dari Tanjung saya ke Benteng. Tukanglah ubi menjual talang. Kenapa Neng ya? Penuh darah begitu. Kalau kita tolongin sudah masalah, Neng. Saya Kita cuma dijebak doang sama dia. Iya. Yaudah kita jalan lagi, Neng. Abang bujang saya pikirin. Sampailah kapan di tangan saya. Pukul 7, pukul 8. Habis gimana, Neng? Perjalanan kita masih jauh, Pan. Pukul 9. Jadi tambah kita ngeliat orang yang nggak jelas. Kereta jalan. Kita jalan lagi, ah. Nyok. Sayalah tunggu sampailah kapan. Saya tunggu sampailah kapan. Ya Allah. Aduh dulu. Tolong. Dulu napas gue kesesek ini. Capek jalan. Bang, Tolong. Neng, Neng. Bu. Bang. Orang kenapa sih, Neng? Abang yang pakai topi. Yang Topi pink. Itu yang baju pink. Kan mukanya kayak abang-abang. Ih, muka tukang ager. Tolong bang. Kenapa? Bu. Kenapa, Bang? Ah, Ya Allah. Bang, Bang, tolong. sepertinya tulang saya Kenapa? patah. Ya Allah, Bang, tolongin, Bang. Banyak lukanya. Banyak lukanya, Bang. Ya Allah. Oh. Tolong. Iya, iya. Oh. Banyak darahnya amat sih ini. Tolong. Sakit. Sakit. Emang kenapa ini sampai kayak begini? Kenapa sampai kayak begini ini ya Allah? Saya nggak mentega ngelihatnya. Beliin minum, manyong, si manyong. Tuh lukanya banyak, ini lukanya banyak tuh. Coba bangunin. Ayo bangun, coba bangun. Rasanya udah gak kuat. Bangun ya Allah. Emang kenapa ini mulanya sampai begini? Masya Allah. Bang. Bu. Ya. Sebetulnya lagi sedang jalan sejalan-jalan. Iya, emang kenapa ini mulanya kayak begini, sampai begini badannya? Saya lagi mencari abang saya. Abangnya? Iya, mungkin ibu kenal sama abang saya yang bernama Rahmat. Namanya siapa? Bang Rahmat. Kenal enggak? Dia di mana tempatnya? Ade tahu enggak tinggalnya di mana dia? Justru saya juga enggak tahu, tapi muka wajahnya saya ingat dan saya tahu karena itu abang saya. Saya sudah dari kecil terpisah sama abang saya, dia besar di pondok pesantren. Oh, pondoknya apa namanya? Saya juga enggak tahu. Kagak tahu dia. Maka dari itu, kalaupun seandainya saya bertemu sama abang saya ingin menceritakan apa yang telah terjadi dalam diri saya. Kali abang itu mukanya hancur amat, Bang. Itu bukan abang, itu empok. Itu encing saya, cewek Oh, itu. Iya. Bacot abang. Bang. Istighfar, Bang. Saya Tolong. perempuan. Kali emang bener abang gak kenal sama abang Rahmat, abang saya. Udah saya malah lagi begini lupa ngeliat orang, Bang. Atau mukanya begitu sih. Selupa-lupanya orang, Bang. Bang mati aja saya tambahin gocengnya. Ini saya nggak kuat jalan, rasanya patah tulang saya. Yang mana? Semuanya remuk, badan saya hancur. Saya lagi mencari abang saya, Bang Rahmat. Saya nggak tahu dia tinggal di mana, pondok pesantrennya di mana. Aduh, aduh, aduh. Aduh, tangan saya sakit, ya Allah. Bang, tolongin bang. Aduh. Aduh, aduh. Aduh, ya Allah. Lu jatuh lempengan mana sih pala lu? Iya. Ya, emang niat kita mau ke sono. Mau nyari kerjaan. Di Haji Mansur. Jadi kita bawa ke sono ini. Saya nggak kuat bangun. Saya cewain gerobak ya. Ya blok saya. Enggak lah tuh, udah pada berdarah tuh. Enggak. Udah abang aja kita gotong-gotong yuk. Jangan digotong, saya belum mati. Saya pengen digemblok sama abang. Kalau abang mati saya doain supaya amal ibadahnya diterima di sisi api neraka. Geblok saya, Pok. Iya. Ah, saya manggil gemblok. Koda biar digemblok. Dulu ya lu maksa amat sih mau digemblok. Badan tuh bisa amat. Mati udah mati gua. Abang, abang kakinya bang. Mulut saya kena mik beneran ini. Lu yang pada punggus, gua yang mati nih, mah. Aduh, dulu pelan-pelan banyak cogelakan. Iya, alhamdulillah ini hari ini mah kayaknya cuaca juga agak adem-adem ya Bang ya. Rumah juga alhamdulillah ini mah sunyi, nggak ada orang. Anak-anak pesantren juga lagi pada di dalam, lagi pada belajar. Saya juga di sini paling juga ngontrol anak-anak. Suami saya paling juga kalau lagi ini ngajar-ngajarin ngaji. Saya mah di sini sebagai bininya Pak Haji, cuman bisa ngejagain anak-anak, paling ngebantu-bantu suami doang, Pak, Bu. Iya, saya mah banyak di sini murid-murid saya. Suami saya kemana ya? Abi. Ya, Umi. Bi, sini dah, Bi. Ada apa sih? Sini, Bi, jangan di dalam aja, Bi. Oh iya. Ya, malum. Lagi ngewirid, Mi. Abi ngapain di dalam aja, Bi? Di dalam aja ngapain? Lagi ngewirid. Oh, ngewirid. Kita kan punya anak murid. Iya. Yang namanya si Rahmat. Di pondok pesantren kita. Yang lain dia sudah pergi. Oh, yang lain tinggal udah pernah. Satu-satunya si Oh, tinggal Rahmat si Rahmat. Iya, iya. Bi. Ya, ini rajin. Ngomong-ngomong juga, Bi ya. Oh, iya, alhamdulillah ya namanya kobong kita, pesantren kita. Betul. Kelihatannya enak, adem Bi ya. Iya jadi anak-anak udah pada pulang. Hah? Udah pada pulang. Siapanya? Yang murid yang lain sudah pada pulang. Oh, jadi tinggal si Rahmat. Tinggal si Rahmat. Dia wakal tuh. Oh, si Rahmat. Baca surat segala apa, ngewirid di sana, puasanya. Iya, kalau Umi mah kan paling juga ngontrol, ngeliat doang. Iya. Nggak tahu yang mana-mananya muridnya gimana. Betul. Ini ngomong-ngomong si Neng kemana? Ya Bi? coba tolong dipanggil aja ya. Neng, Selby. Neng. Bi, mana dia sih? Astagfirullahaladzim. Main di dalam Kerudungannya aja, yang perawan. betul dong. Jadi perawan tuh harus jentil. Zaman sekarang kalau nggak jentil ketinggalan, sayang. Oh iya. Betul. Di zaman sekarang ini kalau kita nggak punya sopan santun, sudah ketinggalan, Nong. Ya, itu harus rajin belajar. Iya, Neng, jadi perawan mah. Tahu sendiri, Abi di sini kan dipandang orang, Betul. namanya punya pesantren. Nah, itulah. Iya, Neng yang pinter, jadi anak yang soleha, Betul. jangan ngemaluin orang tua. Cuma ngomong-ngomong begini. Iya, kenapa? Si Rahmat itu tahu ada bekalan atau kagak. Karena di pondok pesantren itu udah sepi. Iya, coba Bi. Coba tolong lihat. Neng aja ya. Iya, Iya, coba, Neng, makanan panggil, Neng. sana, bawa kopi, makanan ya. Coba Neng lihat dulu. Coba dilihat sana. Ya udah kita ke dalam dulu, Bi. Ayo, Mi. Yuk. Selfie. Ini sudah waktunya ya Nong ya. Longok si Rahmat di pondok pesantren kita. Takut nggak makan, nggak jajan, sebab di sana sepi nggak ada orang sama sekali. Tolong bawain makanan, kopinya apapun segala ya. Oh iya ya. Oh iya ya. Ya udah, hati-hati Neng ya. Hati-hati di jalan. Waalaikumsalam. Umi, Iya, sebaiknya kita tunggu aja ya iya. sebelum dia kembali. Bi, Abi udah ngopi belum? Mau Umi ngopi? mau nyediain kopi ya, ambil kopi dulu Nggak ya. apa-apa. Udah tunggu sini ya. Iya. Abi ya. Kopi kuda ibu. Iya. Nggak apa-apalah salah sedikit mah. Yang kentelan Umi. Iya Bi, tunggu airnya belum matang. Astagfirullahaladzim. Ibu-ibu, kenapa ini reket-reket di rumah saya? Ada apa ya? Bi, ada apa? Tuh baru mau ngopi udah nggak jadi ngopinya. Iya, taruh ya, dulu taruh aja ya. Oh iya. Oh di jalan. Abangnya apa? Oh iya iya. Ini Emang ini kenapa ini dia? coba Neng? kenapa ini? Ini tulang belulangnya pada patah kayaknya ini. Aduh, kalau ada tukang urut mah diurut dulu. Coba ini Coba, apa coba namanya? periksa, Apa coba ini? periksa. Tante apa Coba siapa? Oh sis. Coba diitin dulu, saya ditanya dulu Pak. Ah, bangun Bi, dong ya. tanya dulu Bi. Bangun. Coba bantuin. bangunin. Aduh lemes amat nih anak. Yang betul, megangnya yang betul tuh kakinya. Aduh, masya Allah. Sampai jadi begini anak-anak bagaimana ya? Coba tolong dibangunin. Bangunin. Waduh. Biasa memang kalau orang patah tulang rata-rata begitu. Seharusnya pakai tongkat nih. Coba Bi. Coba bangun tong. Kodok, Waduh. Sudah ya. Sudah. Coba. Ini orang Bi kayaknya parah ini Bi. Ini Coba parah Bi tanya Bi. penyakitnya. Ini kenapa ini dia sampai kayak begini? Kakinya biar betul nih, biar napak tuh kakinya. Kebawain. Oh iya. Betul. Wah, Haji. Aduh, Haji lemes, kenapa saya mogok? Jangan nangis, jangan lu yang nangis, dia yang nangis. Dia yang parah, saya mau mati nih. Enggak. Jangan Dulu, dilendotin, dulu. kunyuk. Ini Pak Haji mau tanya. Pak Haji, Iya. kalau kena kiong 15.000 berapa duit? Hah? Kena kiong. Wah. Pakong ya? Oh, jangan kematian. Coba. Ini nih kakinya Wah Haji, tolongin Wah Haji. Jempolnya hilang Wah Haji. Jempol kakinya coba dipegang ya. Udah sembuh ya Tong ya. Sembuh. Oh, alhamdulillah sembuh Tong ya. Dulu lah muntah bawa teh ayam. Astagfirullahaladzim. Jadi kelewatan. Hampir pagi. Udah sembuh Wah Haji. Oh iya. Coba udah mendingan Udah belum? mendingan. Coba berdiri. Coba bangun yang jalan, tegas. Yang tegas. Jalan. 1, 2, Kita. 3, 4, 5. Kelihatannya Udah tegak tuh, kenceng tuh balikannya tuh. Gua mah sakit belaga nih Nggak anak ini. disangka ya. Biasa gua doang. Cuma ini penyakitnya cuma di jempol kaki aja. Di jempol kaki. Begitu dipencet jempol kakinya dia seger. Tahu. Aduh, ya alhamdulillah namanya juga Pak Haji. Bodoh amat. Kau jempol kaki gua tendangin tadi. Bayi bentaran sialan. Hai. Ya. Ya alhamdulillah, terima kasih sama-sama. Ya. Ini benar udah sembuh nih. Ih, jangan emang gua bola. Udah sembuh mah nggak apa-apa dah. Pak Haji. Pak Haji mau nanya. Siapa namanya? Saya Dedi Pak Haji. Dedi. Betul. Ini sampai telanjang begini ada apa ini sebab? Sampai bebelopot begini. Pak Haji. Ya. Saya dari rumah jalan sejalan-jalannya ketemu sama orang ini berempat. Betul. Saya sedang mencari di mana abang saya Oh, yang iya. lagi di pondok pesantren. Memang sudah lama terpisah jauh sama saya, bertahun-tahun nggak ketemu. Saya nggak tahu tempat pesantrennya di mana. Tempat pesantrennya. Pesantren itu saya yang punya. Oh, ini tempat pesantren Pak Haji. Iya. Nggak ada lagi di sini, daerah sini Nggak ada pesantren. lagi, cuma saya aja. Berarti kemungkinan abang saya Bang Pak Haji, maaf sebelumnya kalau saya lancang bertanya. Apa Pak Haji punya murid yang bernama Bang Rahmat? Namanya Rahmat itu cuma di pesantren. Enggak, takutnya namanya Rahmat kan di dunia ini bukan dia doang, banyak. Kalau ini kayaknya nih lemes nih. Iya. Udah. Nah, kencur ada nggak itu kencur sama takutnya beras? Beda. Iya, saya lapar beneran ini. Udah makan dulu di Ntar dalam. nasi goreng dianterin. Makan dulu. Makan dulu di dalam. Orangnya pendek, bukannya kayak dia nih. Oh iya. Kalau begitu benar Umi. Entah kalau saya bilang monyong, saya nyelongcong. Oh iya. Ah, ini begini Dedi. Iya Pak Haji, betul. Kalau betul itu memang kamu punya abang yang namanya Serahma. Enggak salah Pak Haji. Sekarang jangan bertemu dulu. Maksud Pak Haji? Kamu salin baju, Iya Pak Haji. makan dulu, mandi di sana di air yang adem, Alhamdulillah. ya. Ketemu orang baik. Ini juga berkat abang kayaknya. Abang saya datang ke tempat orang baik. Ya Bang ya. Udah. Jadi Pak Haji bersedia untuk menyiapkan saya makan sama salin. Emang ada bajunya Pak Haji? Ada masih. Terima Ada kasih salin, Pak ya. Haji. Oh, iya. Tai bandeng ada tai bandeng. Waduh pahit. Pahit. Saya Ini lu lelaki apa Doyan tai perempuan ini? Doyan, Pak Haji doyan. belum kenal sama lu. Saya Iya. begini Wak Haji. Coba Maksud tujuan saya kemari emang mau nyari kerjaan. nyari kerjaan. Saya ketemu anak muda ini di jalanan. Enggak apa-apa kalau memangnya mau bekerja juga. Iya. Di sini di tempat Pak Haji memang kagak ada yang bekerja. Oh iya, kebetulan. Kebetulan bener Wak Haji. Iya. Benar. Waduh. Iya. Oh iya sama-sama. Lu bisa bahasa Indonesia nggak sih? Ya, kita saling tolong menolong yang namanya orang Duit muslim gopay. ya. Istirahat dulu. Jadi saya diterima kerja di mari. Iya. Alhamdulillah. Makan dulu di sana. Iya. Cuman tuh pala peda jangan dihabisin tuh. Iya Wak Haji. Udah Bi, Umi. lo lagi pada makan, lagi Lagi pada pada tadi udah disiapin. Oh, iya. Ada yang mandi, ada yang makan, kesian ngeliatnya. Betul. Ya ini telanjang begitu nggak tega kita ngeliat. Iya Bi, kita mah namanya ngeliat orang lagi kesusahan ya, Betul. kita bantu. Coba Bi, udah pada beres belum ya? Coba tolong dilihat. Siapa manggilnya? Dilihat aja dilihat. Coba Tuh, dilihat udah dulu ya. keluar tuh, udah keluar. Udah. Aduh. Waduh. Aduh, Wak Haji terima kasih. Kenyang makannya. Oh iya biarin aja dia biar kenyang. Oh, iya. Boleh nggak apa-apa kalau mau ngebungkus mah. Dulu gua mau nanya lu siapa namanya? Hah? Namanya lu. Nama saya Susi kalau malam. Kalau malam Susi. Iya. Kalau siang Oto. Astagfirullahaladzim Umi namanya begitu. Bang, abang jangan pada maluin lah. Oh iya. Jangan maluin, Aci pengen dibungkus. Udah tadi Ikan bandeng satu Haji. Iya. Yang satu dimakan dia palanya, buntutnya dimakan dia. Saya kagak tai Haji. Kalau lu mah doyan tai, biarin Umi pala pedak mah itu Tai bandeng maksudnya tai bandeng Haji. Oh iya. Doyan. Dikemangiin. Oh iya. Coba lihat dipanggil tuh. Waduh. Oh, sampai nyodokin gigi dia. Jangan-jangan ketebak daging banci ini nanti. Coba lihat Bang, takut ada tulangnya. Bang, ditanyain mau Haji Bang. Sudah kenyang, jadi sudah kenyang. Sebaiknya begini kamu ya. Kalau kamu kepengen ketemu sama kakak kamu di pesantren, kamu sendiri aja ke sana ya. Wah Haji. Kalau mau, mana yang namanya? Emang di lebah mananya abang saya berada, Abang Rahmat? Di Padepokan di Kobo. Di Padepokan saya kan nggak tahu, saya minta antar ya. Iya. Ini CS saya nih. Udah nggak apa-apa. Yang mana aja yang mau ngantar. Iya, tolong antar saya. Oh iya. Biar rapi terus di kado. Bersedia nggak ikhlas nggak antar lupa saya? Tuh pakai sabunnya Daya. Ya. Pak Haji, baik kalau begitu. Karena emang misi dan tujuan saya mencari abang saya ingin segera berjumpa sama Bang Rahmat. Ya, saya minta izin pamit sama Pak Haji. Saya mau ke Padepokan nemuin abang saya Bang Rahmat. Oh iya nggak apa-apa. Terima kasih Pak Haji. Ya, sama-sama. Saya pamit Bu Haji. Ya. Boleh ya boleh. Assalamualaikum Pak Haji, Bu Haji. Salam. Ongkosnya itu aja pakai ya. Ini kita tunggu aja ya. Saya yang bernama Rahmat, beberapa hari saya di Padepokan yang diasuh sama Pak Haji Mansur. Kayaknya udah agak udah rusak ini Padepokan. Nah belakangan ini saya merasa bingung dengan hidup saya. Kenapa tiba-tiba saya teringat kepada kampung halaman orang tua saya. Sebetulnya orang tua saya itu Matsani. Dia bekas orang raja tega, raja kejam. Tapi kembali dia sadar menasihati semua putra dan putrinya agar menjalani jalan yang terbaik sebaik-baiknya di mata masyarakat. Itulah tekad kedua orang tua saya pada waktu masih hidup. Saya tinggalkan seorang diri, saya punya ibu di kampung halaman di daerah perdusunan. Saya tinggalkan kedua adik saya demi niat dan cita-cita bapak saya agar saya menempuh hidup, agar saya betul-betul menuntut ilmu, agar saya betul bisa menghafalkan hafalan-hafalan Al-Quran. Karena yang disebut orang tua itu mengharapkan doa dari anak-anaknya. Ketiga, yang namanya orang tua tidak mungkin hidup selamanya, pasti dia akan menghadap kepada Yang Maha Kuasa. Harapan orang tua pasti itu anak-anaknya. Tapi saya merasa bingung, perasaan saya gelisah. Saya selalu melamun, ada apa yang selama ini yang di pikiran saya. Tapi selama ini saya teringat kepada orang tua saya. Baiklah, entah kapan juga pasti saya akan kembali ke kampung halaman. Daripada saya pusing, lebih baik saya bersihkan rumput-rumput dululah agar terang kelihatannya. Rajin benar Bang Rahmat. Assalamualaikum. Suara siapa ya? Waalaikumsalam, Neng Selfie. Bang, Ya, ada apa Neng? saya lihat dari kejauhan abang kelihatannya rajin bener Bang. Ya, ini kan tempat abang istirahat. Di Iya. sini kan abang sambil belajar ilmu. Neng Selfie sama siapa sendiri? Saya sendiri Bang. Oh. Saya kesini mau nganterin makanan buat Alhamdulillah, abang. bener abang bener lapar banget belum makan Neng. Oh jadi kebetulan saya datang ke sini abang nungguin Iya, saya Neng. Bang ya? Tadinya abang mau pulang tapi abang kan malu sama Pak Haji sama Bu Haji. Jadilah saya tunggu saya belajar puasa ya. Oh iya. Ini disuruh sama Pak Haji. Iya Makanan. betul. Alhamdulillah, terima kasih Neng ya. Kita makan yuk Bang. Iya Neng, kebetulan abang lapar. Aduh, alhamdulillah Neng ya makanannya. Banyak Neng, saya makan nih. Iya Bang. Oh iya Bang. Saya mau tanya sama abang. Iya Neng, tar dulu lagi makan kesalahan. Abang lapar banget ya? Neng Selfie tanya apa? Abang kok kelihatannya ngelamun aja saya lihatnya. Neng Selfie. Berapa tahun abang di pedepokan ini jauh dari orang tua, jauh dari saudara. Siapa yang gak bersedih, siapa yang tidak melamun kalau meninggalkan orang tua di kampung halaman. Bagaimana nasib orang tua abang? Dia entah sehat, entah sakit, abang kan tidak tahu nih. Selama ini abang sedih, Jadi abang merindukan orang tua merindukan abang. kasih sayang orang tua. Tinggal semata wayang seorang ibu. Begitu Neng. Ceritanya kenapa abang sering lamun? Abang mengingat kepada orang tua sama adik di kampung halaman. Doain aja Bang, biar mereka di sana bisa sehat. Ya, Bisa Neng. ngedoain abang juga yang lagi nuntut ilmu di sini Bang. Terima kasih atas nasihatnya Neng. Bang, kalau boleh saya ngomong sama abang, Ngomong aja, silakan. Abang boleh. Silakan Neng. Tapi saya malu Bang, Maksudnya saya malu ngomong ini sama Cerita abang. aja, nggak usah malu. kan kita udah seperti saudara Neng Selfie. Bener Bang, Serius. jujur Bang, Iya, dari hati saya yang paling dalam. betul. Sebetulnya saya menyimpan rasa ini buat abang Maksud Neng, dengan niat hati saya. Kalau saya ini suka sama abang, Neng suka sama abang. iya Bang, Mengatakan jatuh cinta kepada abang malu-malu. betul Bang. Neng, masih banyak laki-laki yang lain Neng. Neng tuh sendiri kan hidup abang makan ditanggung jawab dengan orang tua Neng. Malu kalau seumpamanya Pak Haji tahu sama Bu Haji. Bagaimana nanti nasib abang Neng? Abang jangan ngomong kayak gitu Bang. Iya, Ini menyangkut perasaan saya pada abang. Saya itu tidak melihat dunia. iya Saya Neng. tidak melihat harta yang abang punya. Tapi saya melihat ketulusan abang. Saya lihat kegigihan abang. Sehingga saya jatuh hati sama abang. Neng, jujur. Memang hati itu tidak bisa dibohongi. Iya Bang. Kalau memang Neng Selfie jatuh cinta kepada abang tetap jatuh cinta. Begitu juga abang. Tapi kan abang malu sama Pak Haji sama Bu Haji. Neng tahu beberapa tahun abang dikasih makan sama Bu Haji sama Pak Haji orang tua Neng. Make dari orang tua Pak, orang tua Neng. Abang malu Neng. Bang, Iya Neng. kalau memang abang punya niat tulus sama saya, Iya Neng. apa salahnya abang berbicara pada orang tua saya? Neng. Neng Selfie abang hargai dengan ucapan-ucapannya. Bukan arti abang menolak cinta Neng Selfie. Karena perjalanan abang ini masih jauh. Masih butuh Semua-muanya untuk keluarga, untuk diri abang. Abang Iya. belum punya pekerjaan, bagaimana nanti Neng? Takutnya abang ini nggak bisa membahagiakan Neng Selfie. Jangan Neng ya. Oh jadi abang pelan-pelan mau nolak saya bang. Neng, jalani aja dulu ya. Ya udah bang, berjalannya waktu. Neng, Saya bang. abang curahkan isi hati abang yang paling dalam sama Neng ya. Iya bang. Dengarkan. Ya. Neng jangan ragu, jangan takut. Kita kembali kepada Yang Maha Kuasa. Serahkan ya Neng ya. Kalau memang kita nanti berjodoh, pasti kita akan bertemu ya Neng. Iya bang. Buat Neng Cahya. Tiada harapan lagi untuk jumpa kembali pada kekasih hati yang telah lama pergi. Tiada kabar dan berita, ku rela menjalani walaupun ku tersiksa, ku rela menerima. Tiada harapan lagi. Neng, tahu kan arti isi hati tiada harapan itu apa Neng? Abang masih menempuh hidup banyak banget Neng. Neng, Saya jalani paham aja. bang. Apa yang ada di pikiran abang. Terima kasih. Bila ini terjadi pada diri sendiri, tak lain hanya derita yang selalu menyiksa jiwa, walaupun ku tersiksa, ku rela menerima. Tiada harapan lagi. Neng, hati tidak bisa dibohongi Neng. Perasaan juga sama. Abang sebetulnya semenjak kenal sama Neng Selfie, abang juga mencintai. Tapi ini kan ada jurang pemisah untuk kita berdua Neng. Saya akan menunggu abang. Iya Neng, kita berdoa sama Yang Maha Kuasa. Bila ini terjadi pada diri sendiri, tak lain hanya derita yang selalu menyiksa jiwa, walaupun ku tersiksa, ku rela menerima. Neng mesti paham apa arti tiada harapan itu Neng. Saya tahu bang. Kita jalani. Iya Ya. bang. Kita pasrah kepada Yang Maha Kuasa. Kalau memang kita berjodoh pasti kita bertemu Neng ya. Betul Karena bang. abang masih menuntut ilmu sama orang tua Neng. Dan juga abang masih memikirkan kehidupan saudara serta orang tua di kampung halaman. Saya akan menunggu abang. Abang ingin mendengarkan isi hati Neng Selfie terhadap abang. Waduh, tahu-tahu anaknya majikan, anaknya guru besar saya jatuh cinta. Ya gimana, Neng? Suara abang sampai habis, Neng, tadi nge-MC. Sama Bang, saya juga udah begadang mulu ini. Iya. Suara udah sember. Gak apa-apa, Neng, emang tugas. Bang. Iya. Apapun ceritanya saya bakal nungguin abang. Yang penting satu, minta saya. Apa itu, Neng? Jaga perasaan saya, Bang, ya. Siap, Neng. Jangan Insya sampai Allah. abang ke lain hati. Neng. Neng harus percaya kepada abang. Ispalah pantun mau, Neng. Apa, Bang? Hijau-hijau daun rambutan sudah kering di kolong jembatan. Walaupun kita jodoh, walaupun bukan, yang penting kita sering kelihatan. Oh, jadi Begitu, jadi Neng. saya sering-sering nempo abang gitu. Iya. Naik kereta turun di Tegal. Cakep. Pohon jati berjejer 5. Cakep. Kalau cinta jangan ditinggal, sehidup semati kita selalu bersama. Asik. Iya, begitu aja. Jadi Neng. ini mah empuan ngelancong lelaki. Gak apa-apa, Neng, emang udah zamannya. Yang ngerasa udah nyengir aja. Gimana, Neng? Iya, Bang. Iya. Bang. Kenapa, Neng? Kita kan lagi makan nih, Bang. Iya, kita makan dulu yuk. Kita terusin makannya. Iya. Nanti kalau udah sore pulang ya. Abang mau disuapin nggak, Bang? Enggak, ah, malu. Masih udah gede, Abang. Mau dimamahin nggak? Malum, Bapak Atun. Kali mau dimamahin. Alhamdulillahirobbilalamin. Berkah ya, Neng ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, kenapa lu sampai datang ke padepokan abang? Mungkin lu rasa rindu dan kangen cari abang ya, Tong. Nih, kemana? Kita punya orang tua, adik lu kemana? Cerita sama abang nih. Abang perlu tahu semuanya. Jelaskan. Karena ini udah menjadi kewajiban abang sebagai saudara yang tertua nih. Sedang diturut, sedang disayang. Bercerai muda apa rasanya? Abang kaget kedatangan saudara abang ke padepokan yang tempat abang sedang menuntut ilmu di. Lidi patah di dalam tulang. Bagaimana aku tidak sedih? Sedih sekali ditinggal pulang. Layang-layang terbang melayang. Cerita sama abang nih. Apapun yang terjadi lu belum cerita sama abang. Karena abang saudara yang tertua nih. Siapa bilang tidak disayang? Siang malam terbayang-bayang. Ini siapa? Hah? Ini saudara baru kita ketemu di jalan tadi, Bang. Yang menolong lu, Bang. Sekarang sampainya ke rumah Pak Haji Mansur nganterin adik saya. Sekarang begini, Neng Selfie ya. Neng Selfie sama tante lebih baik pulang, ini urusan pribadi saya sama adik ya. Iya. Ya, tunggu abang di rumah ya, Neng ya. Iya, tunggu di rumah. Ya, hati-hati ya. Ya. Iya. Terima kasih ya, Bo. Waalaikumsalam. Iya, iya, Neng Selfie. Jadi saya, Bang, cerita sama abang apa yang terjadi sampai kaget abang sama lu atas kedatangan lu ke padepokan ini. Pasti terkejut dan kaget kedatangan saya sampai ke tempat Pak Haji. Ya, Bang. Apa yang telah terjadi dalam rumah tangga kita, Bang? Kenapa? Biar abang tahu. Ya. Kalaupun nggak ada orang yang tadi pakai baju pink, saya mungkin nggak tahu nasib saya di jalan, Bang. Deh. Kenapa saya sampai di jalan sejalan-jalannya, sampai saya nggak berdaya, remuk badan saya, Bang. Itu ada sebabnya, Bang. Terus cerita kemarin cerita. Lusa dulu, datanglah seorang bertiga, Bang, ke rumah tangga. Lalu? Saya pulang habis ngituin kambing, dia nyiksa ibu. Wajarkan saya bela karena itu adalah orang tua saya, Benar. Bang. Terus cerita. Terjadilah perkelahian, Bang. Karena saya sendiri, dia bertiga. nggak berdaya bang, saya kalah sama orang itu bertiga yang ngaku namanya Gajah Barong Bewok antara Pelor. Tapi yang abang pertanyakan, kedatangan orang itu bertiga, tujuan dan maksudnya apa sampai nyeksa orang tua, sampai nyeksa lo? Bang, sepeingat saya, sependengaran saya, Iya. dia enggak senang kalau keturunan nama Sani kalau masih ada di muka bumi ini. Makanya dia datang tujuan ke rumah tangga kita nyariin Bang Rahmat. Dede. Iya bang. Abang paham cerita lo deh. Abang ngerti. Berarti ada orang bertiga datang ke rumah tangga orang tua kita. Enggak salah itu bang, betul. Orang yang tidak bertanggung jawab, orang yang biadab. Iya. Sampai sehingga orang tua kita disiksa, dipukuli. Bahkan sampai di depan mata kepala saya sendiri bang, ibu digorok, dibunuh mati sama adik kita bang. Berarti orang tua kita mati antara hidup udah pasti banyakan matinya. Udah pasti mati. Adik kita bagaimana sana? Mati juga bang, karena waktu ibu digorok, saya hampir mau digantung. Kalau saya nggak buru-buru lompat, pasti saya juga akan mati bang. Bukannya saya tega ninggalin ibu. Jadi kita punya orang tua udah meninggal. Seperti itu begitu, Adik Bang. kita juga udah meninggal di. Iya, Bang. Astagfirullahaladzim, biadab dia orang itu kejam nih. Bang, memang inilah kenyataan yang kita harus terima. Sekarang kita sudah nggak ada keluarga, nggak ada orang Abang tua, belum Bang. bisa memberikan kasih sayang orang tua. Abang belum bisa membahagiakan orang tua nih. Maafin Dedi bang, Dedi nggak bisa ngejagain mas sama adik bang. Dedi udah berusaha sebagai anak, tapi apalah daya Dedi sudah tidak bisa bang. Lebih baik abang yang mati nih daripada menanggung orang tua nih. Bang, mengapa nasib kita seperti ini bang? Kita sudah lama tidak bertemu bahkan bertahun-tahun, tapi ketemu kita ini beginilah terjadi cerita bahwa ibu mati di tangan bekas kawan-kawanan bapak dulu bang. Bang, maafin Dedi bang, Dedi gak bisa ngejagain emak. Mungkin abang tahu. Sekalipun meneteskan air mata darah orang tua kita meninggal tidak akan kembali di. Iya betul, Bang. Ini kita cari solusi, kita pertanggungjawabkan perbuatan orang-orang biadab itu di. Cuman abang butuh pendapat dari guru besar abang. Iya bang. Sekarang kita doakan kedua orang tua kita yang sudah almarhum di. Hanya Allah yang maha pengampun dan maha pemaaf dan juga maha nerima umatnya yang selagi selalu berdoa dan Bang. berdoa. Sepertinya orang itu pasti bakal penasaran kalau keturunan si Mat Sani masih ada. Saya yakin dan pasti karena orang itu bicara di kuping saya nggak dengar bang. Gua nggak senang kalau si Mat Sani keturunan masih ada. Mau gua bantai, gua mau matiin. Bantu abang deh, orang tua udah meninggal. Kita doakan kedua orang tua kita. Iya bang. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah. Allahumma firli wali walidayya warhamhuma rabbaka mayani saghira. Ya Allah, ya Tuhan, ya Allah, ya Rabb, ampunilah dosa kedua orang tua hamba. Amin. Terimalah amal imannya, terangkan dalam kuburnya, lapangkan dalam kuburnya. Jadikanlah dia surgamu ya Allah, agar dia mendapatkan syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma al-Fatihah. Bismillah. Amin, amin, walhamdulillah. Aduh bangun. Sekarang begini, tetap ini utang darah harus dibayar darah deh. Kalau sampai kita biarkan, di mana rasa tanggung jawab kita menjadi seorang putra nih? Apalagi dia menyebut-nyebut nama abang. Abang tidak pernah punya salah dan dosa. Abang akan pertanyakan kenapa dia cari abang. Dia masih penasaran sama Bang Rahmat. Ayo berangkat ke rumah Waji. Abang siap bang. Ayo saya ikutin. Sebetulnya saya punya istri, dia sedang pergi belanja. Saya bingung kepada saya punya anak buah yang di pesantren itu. Si Rahmat, dia orangnya memang wekel. Mengajinya, ngewiridnya, apapun pekerjaannya itu sudah wekel memang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, iya. Saya baru sampai rumah nih, Pak. Yaudah saya mau istirahat dulu di dalam ya. Oh iya nggak apa-apa. Saya capek. Udah tinggal aja ya. Waalaikumsalam. Alhamdulillah Rahmat. Ya. Ya, Wajib. Jadi ini bertemu kepada kaki. Betul Wajib. Saya bertemu dengan adik saya di Padepokan Wajib. Wajib. Ya. Sekarang adik saya kan Dedi udah banyak cerita kepada saya. Betul. Mengenai dalam rumah tangga orang tua saya yang sudah terjadi. Hidup antara mati adik dan orang tua saya juga mungkin saya pasrah sama Allah, mudah-mudahan masih dikasih hidup sama Allah. Betul. Sekarang begini Wajib. Ya. Karena orang itu udah mencari nama si Rahmat. Karena si Rahmat bertahun-tahun belajar ilmu sama Wah Haji. Ya. Sekarang begini Wajib. Izinkan saya, izinkan Rahmat untuk menuntut balas dendam atas kematian orang tua yang sudah terjadi malapetaka di rumah tangga orang tua. Itu aja Wajib. Karena Dedi udah banyak cerita kepada saya. Maksud kamu? Saya Wajib. Kamu ingin kembali ke kampung halaman. Saya Wajib. Ilmumu sudah cukup di sini. Terima kasih, Puasa, Wajib. sembayang. Saya Wajib. Ya. Betul. Ibadah kamu sudah cukup. Saya. Kejagoan kamu sudah pulih. Saya Kalau wajib. kamu mau balas dendam kepada orang-orang tersebut, Saya wajib. Kamu berdua yang ditamakan adalah pendekar bayangan. Jadi saya dua pendekar bayangan. Betul. Nama saya kan Rahmat, ini Dedi adik saya. Jadi atas nama julukan dua pendekar bayangan, Dua pendekar akan bayangan. bisa membasmi angkara murka. Betul. Menegakkan keadilan dan kebenaran. Nah. Terima kasih Wajib. Alhamdulillah. Hati-hati di jalan ya, Tong ya. Saya permisi Wajib, Ya, izinkan ya, ya. saya Wajib. Ya, Ya. terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ah, baik, saya tunggu aja ya. Bewok, ayo kita cari duit sebanyak mungkin. Perapatan Simpang 3 wilayah kekuasaan kita. Otak menjadi saksi perampokan terjadi adalah itu punya kuasa. Lor, di mana ada orang kaya ambil uangnya. Siapa orang ngalangin kita bunuh mati. Ayo cari duit. Ujung daerah Kulon itu ada orang kaya nyebrang jalan. Pasti banyak duit. Ayo cari duit sebanyak mungkin. Jatuh di kongsi. Ayo bang, kita cari orang bertiga. Karena saya yakin dan penasaran dia pasti mencari Bang Rahmat. Sebelum dia mencari, kita yang mencari dia. Sampai ke ujung dunia pun saya cari kalian bertiga. Utang nyawa harus dibayar nyawa, utang darah harus dibayar darah. Gajah Barong beserta kawan. Ingat. Dosa besar kalian udah telah membunuh orang tua saya. Aduh sayang, siapalah bilang jiwa mati tidak disayang. Bang, lihat ada dua laki-laki. Awas, berjalan kita hati-hati. Ayo. Siang dan malam, Ada orang bertiga berduyun-duyun sedang berjalan. siang dan malam. Kita ikutin. Barangkali dia yang telah. Aduh sayang, Ayo deh, kita cari deh. terbayang-bayang. Laju, aduh sayang, laju, laju, jiwa manis perahu laju. Deh. Pucuk cinta ulang tiba deh. Abang hanya mengenal. Ini kawan-kawan daripada bapak ini. Ini kawan-kawan bapak. Orang tua kita yang almarhum. Iya deh. Abang mengingat nih. Ayo kita ikutin deh. Aduh sayang ke Surabaya. Awas, dan jalan pelan-pelan. Waspada serangan anak muda. Baik saja. Dia lupa, aduh sayang, biarlah lupa, jiwa manis kain Waspada. baju. Biar Langkah kita diketahui kepolisian. Aduh sayang kepada saya. Awas. Dekat semakin dekat, jauh semakin jauh. Awas ya, pelan-pelan saja. Rahmat apa? Aduh sayang, Ayo, keramatlah apa? Jiwa manis di kali angke. Awas secara pelan-pelan. Natap saja. Sayurlah bayang, sayurlah bayang. Aduh sayang, saya kumisi. Lur. Hei Lur. Langkah kita harus melangkahkan yang pasti. Apabila ada orang kaya duitnya ambil. Ayo. Jimat apa? Aduh sayang, jimatlah apa? Jiwa manis yang abang pakai. Kalau siang dan malam, siang dan malam, aduh sayang, saya tangisi. Bang, saya lihat anak muda dua orang yang kayak celeng, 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 Bang. Saya lihat anak muda dua orang. Siapa? Awas, hati-hati. Ini serangan fajar. Waspada, waspada. Awas. Gua Jauh, jauh, jauh. Lu. Bang, saya permisi bang. Mau bertanya kepada abang. Bang. Iya. Kalau saya boleh bertanya, siapakah abang punya nama bang? Oh, nama gua Muda. Muda orang juga tahu ucap Gajah Barong. Emang ada apa, alasan apa lu tanya gua? Ada apa kalian? Ah? Gajah Barong. Dahulu kalau setahu saya saudara adalah kawan dari Bapak Mat Sani. Iya, kan lu tahu nama Mat Sani? Apa dengan urusan apa dengan yang Mat Sani? Saya pertanyakan saudara kenapa cari yang bernama si Rahmat? Itu jelas gua cari. Justru gua pengen tahu si Rahmat yang mana, belum tahu. Hei, kemana lo? Saudara. Iya. Mat Sani adalah ayah gua. Lu perlu tahu. Orang yang cari-cari yang bernama si Rahmat ini orangnya. Sini, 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 sini. Yang nama si Rahmat tuh anaknya, putranya Mat. Ini dia orangnya. Siapa kau? Ya, gua pengen bertanya sama kau. Waduh, orang budak. Apa kau? Saudara. Siapa kalian? Konconya Gajah Barong yang selalu meresahkan masyarakat, yang selalu bikin onar, yang selalu semena-mena berbuat kepada sesama. Siapa kau punya nama? Nih si Rahmat orang yang lu cari. Rahmat, Bang. Arvin. Rahmat, Gajah Barong. Putranya Mat Sani almarhum, orang yang selama ini gua cari-cari. Sekarang yang gue pertanyakan sama lu Gajah Barong. Lu datang ke rumah orang tua gua. Terus? Adek gua disiksa, dipukuli sama orang tua gua. Bahkan lu bunuh di mata kepala adik gua sendiri. Sekarang begini. Gua nggak mau pusing. Gua mau simpel. Masalah kematian kedua orang tua gua beserta adik gua itu udah gua anggap takdir. Tapi ini hari sebelum lu gua maafkan, gua pengen tahu maksud dan tujuan lu apa sampai membunuh orang tua gua di depan ke mata kepala adik gua sendiri. Rahmat, Apa? Buka kuping telinga kiri kanan lu. Iya. Lu dengar bicara gua baik-baik yang terakhir kepada lu. Kenapa? Kenapa Mat Sani mati di tangan gua? Oh, berarti orang tua gua juga yang lelaki mati di Gua tangan yang lu. bunuh. Yang perempuan juga di tangan Gua yang lu. bunuh. Sobat, lu harus bertanggung jawab atas kematian utang darah di badan darah. Silakan. Kalau lu memang putra Mat Sani, gua pernah jadi Rahmat. Nih, Turunan Mat Sani. Putra Mat Sani akan mati. Rahmat, jangan so jagoan lu. Hati-hati bang. Ayo. Ini orang bertiga licik. Hancurkan keluarga. Sekarang gantian. Saya yang nyiksa dia, saya yang iket dia. Saya bagian nyiksa bang. Sedang diturut, sedang disayang, sedang disayang, bercerai muda apa rasanya? Jali-jali ini lagunya, ini lagunya, saya bernyanyi apa maunya. Pukul 7, pukul 8, sayang disayang, pukul 9 kereta jalan. Pukul 7, pukul 8, sayang disayang, pukul 9 kereta jalan. Sayalah tunggu sampailah kapan, sampailah kapan. Hati-hati banyak ranjau. Lor, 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 lor. Dulu jangan dilemparin Aji Odang banyak beling. Iya ntar bayarnya seberapa kena beling gonglak lagi. Wasada insani jauh kalau kena beling. Lor! Eh Raja Langit, wujudkan aslimu Raja Langit. Sini. Bewok, gue ingat pesan Ayah Doni, harus mati ini orang berdua. Dibayar pakai beneran, mati-mati beneran. Dulu, Raja Langit, dia kan bayar darah, bayar darah. Raja Langit hancurkan dia. Tenang, tenang. Hai, lebih baik lu mundur, jangan. Hah? Lu jangan ngalangin gue punya perjalanan atau punya perbuatan. Bang, dia lagi dia, bang. Dia lagi. Saya nggak dibagi ya. Udah lu, merah. Aduh, jangan pakai besi, awas. Tadi mau sama lu. Hancurkan dia. Wes, pasang kuda-kuda. Kuda-kuda kakinya berapa Raja Langit? Awas lo, kebaik ngadepin anak si Mapsani. Surabaya berupa-rupa. Wes, buat. Pasang kuda-kuda, boko dalam boko. Buat wes, gua selalu mandang lo. Wes. Surabaya berupa-rupa. Sayang disayang, sapu tangan jatuh di lumpur. Suruh lupa gak bisa lupa. Wes. Hati-hati Wok, ngadepin putra di Sumatera. Wes, waduh habis dah. Waduh, kalau gini terakhir parah nih anak. Waduh, mana anak yatim pinahu. Waduh, kalau terakhir begini. Awas, dilemparin minanus ujiannya. Aduh, weh, sempak dia bakal pakai sempak kalau, weh. Aduh pemain bola pakai, aduh. Orangnya pakai, waduh kayak merek Jona, waduh, awas, bye-bye. Diam, waduh, teraniaya, aduh pasrah, waduh, aduh, jangan. Aduh kayak orang barat aja, waduh, aduh kayak martabak telur aja. Aduh, golok, aduh, aku pengen gua somplak tolol. Aduh, aduh, dikorek, aduh dibor, aduh, jadi, aduh, jangan. Amat dah. Jadi, ya gua sama ayamnya. Ini gede ya barangnya ya. Aduh, tulang gua nongtot tolol. Ada tulang gua empuk. Ada hidung gua jangan tolol. Embung beling beling beling. Ai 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 Om Pimpa Alayung Gambreng. Piringnya piring kaleng. Yang jelek lu doang. Enggak ada. Oi macane putranya yang sohor. Diam ya nak, kalau aku bicara ya. Diam. Gajah Barong. Woi, gua mah kalau gua kalah malu gua mah lari ke rumah Bapak Atut lah, bentar lah. Kalau mati bini gua janda, anak gua 5. Pantat gua gatal amat ya. Rodeka kali. Dah. Udah gua katakan utang darah harus dibayar dengan darah. Utang nyawa dibayar dengan nyawa. Putra Matsani. Betul. Apabila aduh. Aduh. Aduh, aduh. Aduh, beneran tolol. Aduh, torek. Bengek. Sudah. Aduh, udahlah, udah mau, aduh, ya udah mau udah jangan laksanain. Sudah. Sudah. Udah. Wah, dah. Sudah. Nangis. Wah. Aduh, waduh, aduh. Aduh, uduk. Aduh. Dadah. Wah, jangan cerita ini. Sudah. Putra Matsani sudah. Dia kan kaku kalah, dia kan sudah telanjang. Udah kalau ribut-ribut, nih dingin nih, Augut. Dadah. Aduh. Aduh, uduk. Raja Langit, kemari, kemari. Bodoh amat. Kenapa? Kok kamu begitu sama aku? Aku tidak cinta padamu. Nggak mau. Bodoh Barong. Sekarang lu gua maafkan, tapi yang penting lu kembali kepada masyarakat. Lu sadar diri. Uduk. Mati. Atau udah mati di dam ya ada. Atau udah. Udah. Sini. Karma berlaku buat orang jahat. Jangan bikin gua ketawa. Ya udah. Udah sekarang begini. Lu mau kembali kepada masyarakat, sadar diri, bertobat. Kalau nggak mau ini hari. Rahmat, lu jatuhin kawan gua, boleh silakan disaksiin orang banyak. Tapi jadi gua berdiri. Rahmat, kalau lu bisa turunkan matahari besok, kalau lu bisa, aduh, kalau lu bisa. Manusia tak kabur lu jadi orang. Rahmat, kenapa? Mbah, jangan jauh-jauh. Mbah, sini. Jampein dulu. Halo. Swallow. Bismillah kawan satu alaina. Bismillah, bismillah, bismillah. Bismillah pasana ya tamun. Bismillah. Emang doa nggak ada lagi? Kok doanya begitu? Lo super menang ya. Bismillah kawan satu. Bismillahirrahmanirrahim. Sirrohman sirrohim. Awas. Kedebong keraras. Tuan rumah supaya milik banyak, waras, penyakit jauh-jauhin. Jangan joget. Ayo. Gua bukan masalah airnya, bacotnya bau. Dia mah kalau main palang pintu main ini bacotnya bau. Bisa bau kelbak. Udah mana golok? Sesuai perjanjian hutang nyawa harus dibayar nyawa. Nih, orang begini tetap nggak akan sadar-sadar. Iya. Pokoknya orang tua kita meninggal, adik kita meninggal, pembalasannya dia. Bunuh deh. Deh, sekarang musnahlah angkara murka di kampung kita deh. Deh, sekarang gue bercinta sama lo. Kita kedua orang tua sudah tiada, saudara sudah tiada. Selain lo berdua, yang disebut adalah julukan dua pendekar lumayan. Tentunya ini hari gue minta izin sama lo. Antarkan gua ke rumah Wahaji agar gua bisa berjodoh dengan putrinya. Iya, iya. Karena gua saling mencintai. Sekarang ayo berangkat. Tentunya buat para hadirin, demikian tadi cerita dua pendekar bayangan sampai di sini tamat. Kalau ada sumur di ladang boleh saya menumpang mandi. Kalau ada umur saya panjang lain kali kita berjumpa lagi. Kami haturkan wa taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.